Amalenki. Bismillahirrahmanirrahim. Barin nagaya, bari nagaya. Otee bulan nagaya. Otee bulan nagaya. Gobban nagaya. Galchumi nagaya. Kadalu nagaya. Kadalchu nagaya. Warin nagaya. Waren nagaya. Libani dirren nagaya. Diri liban nagaya. Bali jida nagaya. Goro jirra dola goro nagaya. Goro nasabu gona nagaya. Arsisi komando nagaya. Uji kontoma darimon nagaya. Samni nagaya. Shagar nagaya. Shawan nagaya. Finnen nagaya. Afari afan biya nagaya. Sidamo osadan amba nagaya. Urage butta jiran nagaya. Jarte ya Rabbi nundigin. Ya Rabbi labden numbukusin. Jarte digan kam. Kenna sinsinnen kam. Ufa kafartin kam. Jeda jechisa. Ama hamachisa. Talaka refaga. Urbati losata. Ya Rabbi nurraqab. Tala martin gurmungen. Herum tedi sayalanten. Herum buli torba. Nagalti torbani. Karran sente ula amba. Kabiro os. Kalisa kasab. Bola lende. Ya Rabbi nurraqab. Tala gulanta daila. Ama yakon boleya. Tala tetu. Tala det. Kaalima det. Kaagila det. Tajalba bandem. Sharia Islam agut. Ya Rabbi nugod. Isa kaeni. Ala galeni. Agar tehimi. Ute kenni. Ya Rabbi jalanu bad. Nama kotilena ma'o. Nama la fa'rumogam. Inni biyabahu. Yoka biyetahu. Yoka marsani kabu. Yoka wagni galu. Warasani galu. Rubani dalu. Karanjali shilmi. Yudi gubban tirri. Karara dabata. Salbaji iyafata. Soma hujidi de. Usaloni tifide. Dibira kamfaludi de. Adabbar gadi de. Shawaya burre fide. Kabile harka gaye. Kumando boksi waltirare. Mara wagni tigale. Donti obru sene. Yeti tishallage. Karbala biro timbaye. Ya Rabbi najanu ba. Tumana bandarin. Ulantana damdarin. Yudi baton darin. Harmi anan indarin. Sirendi isani tindarin. Sari ya Rabbi dowi. Edi sillela fajira. Otumallen gorsa kende. Abba warralle nam hinafa. Hadisa Qur'ana dowi. Echa bibi yasen. Haybi namatti bus. Dal desu kasena mogol. Abba warra bakaiti male. Nam amba birantai. Urumon biftu hatat. Biftu ganama hatat. Jite kendi hatat. Bate arba hatat. Wachana nenka hatat. Kainumma ke ran hatat. Salcha warse hatat. Baret mafarse hatat. Arjumma galan hatat. Kashumma bifle hatat. Bifle ra kondal hatat. Kondal ra gota hatat. Allahumma salli ala Muhammad.